Nyan, nyoe inoe meunyoe 100 manyam meuh, tajak ngon plus. Plus 250, 250. Nyan mantong bisa péng 100. Ngon geutanyoe nyang haji hai tajak. Nyang mantong pukul nyang na i tabloe. Nyang rumoh kiban model gok, i tapeunai nyoe mantong kiban model gok, i teungoh tanyoe nyang haji hai, nyang ka tutu bak haji ka gasiet. Tahan péng. Pun ka tu nak. Nyang teukalon, nyang piang nilai thon nyoe nyang tu nyan. Faham? Meunyoe ureueng nyang mampu, jak meunoe bèk jak tabung, tabung nyan hak ureueng gasien. Di ureueng kaya bèk jak cok hak ureueng gasien. Jak jeuet, jeuet. Kon mulai lipat. Terus. Jadi, kalau lipat, lipat, nyoe ada. Ya, di Lukman nyoe nyan na tukang. Punya ada tabung, nyoe plus purada. 450. Contoh kali 575. Contohnya 750. Nyan meunyoe tiep mita nyoe murah lom 180 na, nyan teungoh ilong halong teungoh nyang 180, bèk meudaleh geutanyoe teuk. Ha, trok keudeh kadang diban tu. Nyoe nyang 250, dan tadi jaweueb numpuk. Terus purada nyoe. Purada. Nyan, 250 jinoe. 100 manyam 600 jinoe. Dua tu lebih. Kena ke jajan. 600. 600. Nyang tu, geutanyoe trok bak keunan ka cok hak ureueng gasien. Tapi rumoh pokoknya na hak ureueng kaya teucok. Ya, ya. Hai tahu ka hak ureueng gasien. Jadi kesimpulan jih kiban, meunyoe tanyoe na péng leubeh wajéb jak plus meunan. Cit kan memang wajéb jak haji tu ureueng kaya, aku pun jak cok hak ureueng gasien. Cok hak ureueng kaya. Umu 3 thôn tu, tajak. Tajak cok ureueng gasien, 15 thôn baru, tajak. Ya. Peugah teuk ka maté tu. Sijak ngon ureueng nyang hak ureueng kaya. Umu tu 5 thôn tu, umu 3 thôn tu. Kan, lôn peugah batas ilèe. Lôn peugah tajak ngon 3 thôn tu maté tu. Seukira tajak ngon harta droe teuh hana sapeue masalah. Tajak cok teuh nyan 15 thôn huköm nyan. Ya, hana sapeue.